Lihatlah teman-teman, mereka mengadakan replanting atau penanaman ulang kembali. Pertama-tama sawit ditebang. Itu, mereka meroboh-robohkan beberapa tanaman pohon sawit dengan cara dicacah. Itu dia, mereka sedang mengamuk. Oh, seperti itu. Iya, oleh karenanya kamu harus berhati-hati dalam melaksanakan tugasmu. Iya. Oh, Patrick, saya tidak mengerti tentang hal itu. Aku mengerti. Siapa? Hahaha. Walah yuyu, iki lho yuyu ning gunung iki lho. Tanah merah mengandung beberapa banyak kandungan bahan tambang seperti nikel, emas, dan lain sebagainya. Mereka mengeksploitasi beberapa gunung di Morowali. Tetapi ini lebih tidak merusak lingkungan karena ditanami ulang. Tapi mereka yang menggempur itu gunung yang di atas itu dia. Itu adalah tambang yang baru awal untuk membuka lahan pertambangan. Inilah bumi Morowali yang sebenarnya kaya raya. Namun semuanya dikuasai oleh pihak asing. Oh ya, bagaimana lagi? Kita pun tidak bisa mengolahnya, Tuan. Seandainya kita bisa, pasti kita akan makmur, hidup berkecukupan. Kurang apa kita ini? Laut melimpah, gunung pun penuh dengan bahan tambang. Sayangnya kita ini tidak bisa mengolah. Iya, bagaimana lagi, Tuan? Pemerintah sudah mengizinkan beberapa negara asing, contohnya Cina. Mereka diizinkan untuk menghabiskan sumber kekayaan alam kita. Sungguh disayangkan.